Kedamtang Vosik niphai 29 arni sangti kepon a-truck atum arnibang asonsi sangti ponbomsi Nagaland along anta sangti ponbomlo. Bonta Sen Mohaldar atum abang tangka nangtekang nangpinangji pura sangti karthang pon a-truck do-an pasangdun-etsi driver atum aphan areng ahu pasodunlo. Bangso ajok driver atum anchelangsi Manja Police Station along Sen Mahaldar atum aphan FIR pidamdetlo. Sen Mahaldar atum abang union along bangkep sose atum bangsi truck nangkhangdun chek amat gari ketheng ajat lapen gari pachirui noi pu nangpachirui-et amat gari anta van-etlo lapen netum aphan nereng nangkepasodun pusi truck katebar atum pen chethanpon rinti. 10টা মানত আহিছিলে। আহি কিনে ইউনিয়নতে চিধা আহিছে। আহি কিনে খেদাই কিনে আহিছে সৰু গাড়ীটো। ইয়াত ব্ৰিজলৈকে আহি কিনে সিহঁতি ৰখাই কিনে গাড়ীতে মাৰা মাৰি কৰিছে। গাড়ী ঘূৰা, গাড়ী ঘূৰা কৈছে, মালিকক ফোন কৰিছে, মালিক কথা কৰিছে, নামানে। পিছত গাড়ী ঘূৰাই অফিচত লৈ গৈছে। লৈ কিনে তাতে ৰাখি দিছে, ৰাখি কিনে মই কৈছে, "এনেকে এনেকে যাব নিদিয়ে ক'লে তো মই ঘৰ লৈ যাম গাড়ী।" তেনেহ'লে ঠিক আছে যা, কৈ কিনে গাড়ী এইখিনিৰ পৰা খেদাই দিছে। তো লাষ্টত লৈ পেলাই মই এতিয়া 22 মাইলতে গাড়ী খাৰা আছে, এতিয়াও যাব দিয়া নাই। ৰাতিপুৱা গাড়ীকেইটা, বেছি গাড়ীকেইটাতো যাইছে, সিহঁতি ফোনতে কণ্টেক্ট কৰি কৰি কিনে যায়। কেছ পইচা নিদি কিনে, আমাকতো কেছ পইচা তাতে ইউনিয়নতে জমা দি কিনে যাব লাগে। আৰু এটা কথা আমি ক'ম না, আমাৰ ডিমাপুৰতে মালিকবিলাক আছে, কোনোবা মালিকবিলাক মহলদাৰ লগত লিংক আছে, মহলদাৰ লগত লিংক আছে। মালিকবিলাক কয়, "তই যাবি মহলতে লোড কৰিবি, আমি একাউণ্টত পইচা পঠাই দিম।" মালিকবিলাক এনেকা কয়। আৰু ইয়াতে আমাৰ ইউনিয়নবিলাক কয়, "পইচা ইয়াত জমা দিব লাগে।" এইটো প্ৰব্লেম হৈ আছে একটা। এইটো বহুত ডাঙৰ তো প্ৰব্লেম আছে। মালিকবিলাকতো কোনোবা কয়, "পইচা এতিয়া নাই, অলপ 1 ঘণ্টা, 2 ঘণ্টা দেৰি হ'ব, যেতিয়া ইমান টাইমতে যাই কিনে তই লোড কৰি থাক, আমি পইচা পঠাম, অলপ দেৰি হ'ব।" তো ইয়াতে আহি কিনে পইচা ফুল পেমেণ্ট নিদিয়া তক তো গাড়ী যাব নিদিয়ে। Netum sangti chojor damlote 13,000 anang pinangji pusi nanghangdunlo. Jongsi ladak 13,000 pinangji pulote netum kopi athesi sangti chojor dam nangpo. Nelitum kachoklembom a-truck a-driver atum aphan areng ahu kepasodun, kethengdun alam ethe kachethakdun apor anta pipe. Laso ajoksi non abangke police station along an lamhoi pidam nangkoklo puta pherangke athengno ningjepon. Lason abang lo, nelitum ke Dimapur sangti chojor damlo. Chojor damdet pen so khali gari kevang he. Ahut ladak kevang ahut ke ladak ke sai pi athelo mate full payment pu alam mate. Anke laso full payment ke pi choi pu ladak 13,000 joma nangpo. 13,000 joma mate kosonsi chojor dampo mate. Anke ladak nelitum ke sangti kenam mohol alongsi poisa pi mate. Anke ladak pi pen nelitum kosonsi sangti ra chonam thek pu mate. So apotlo ne ba sidha dak gari aphan ke vangjuinoi pulo sidha. Mane union along sang nelo sidha vangjuinoi pulo. Athe ladak pi choi poisa chipi pu di. Ladak ke anke slip ingthanpo nangpo, slip ingthanpo, slip along ke 2,000 nangpo, ekta slip. LP gari. Anke half dala pote 1,000. La pote 1,000, 2,000 dang ingthanpo dak mohol along nelitum sangti dam. Hadak dak pi dam nang ladak pi nang ladak dak kopi si ali dolang mate nelitum bang. Ladak double double pi nangkokpo nelitum ke. Ladak ini misa misi LP gari 2,000 nangkok. Anke endetlo he. Anke half dala atum ta 1,000 pu alam lo. Ke la-an pulote phosaisi pu alam lo, anke lasi nelitum vangoi la sidha vangjuinoi, ini ta laso union ke non hempelo mati. 10 bosor bak dopo. Tame kaita lo ningkan si long phone ke problem dolo je. Kaita chiklo ni on thom kaita problem dolo. Aro la kichun success det ta chok he. Tame success se mati. Last goi thoi ke ilong inut po kai ateng ba bangpo. Aro ningkan si non aro doli po lake. Ningkan si me phone kaita dolo. Anke non nelitum bhara cho-en gari. Ite bang gari si bhara cho-en mati. Bhara kacho-en gari je nelitum kachopon ta siksa kolo. Ladak ke methang gari ke kalidet mati, bhara chovanpo. Dak pen sangti chotham ponpo, choponpo la, kepon nang pasiksak bom lante nelitum na pen chopo. So lam ni. Tane nangli kevan agari a-driver atum to be, to dap areng so dak pusi pu. Te laso a-driver to areng iso ke komat atum arideng si areng iso pon pusi nangli matha. Labang ke, hala dak sangti hu-e pen kevang ahut he. Sidha vangjuilo, amat SMS e pen gari nangplungdun tho, gari so he. Gari so pen nangplungdunlo, amat la Naiting school adung he, Naitingul school adung he. Dak vanglo, bang 5 minute tho nangplungdun, neta nangchephone de he. Bang 5 minute vanglo, anke ladak si ketheng tho, lam la ningje longle tho, kopisi nangkekarlo pu tho. Anke dak si kethengdun tho, ari heveng phak si, akecheng anu pheng tho ketheng, ketheng tho ladak. Lasi nephan phone nangchekol aro lasi nangli thangta nanghang nangkoklo, alam abang ke. Nelitum bhara cho-en pen. Kam choklem ta la neli sun nang kopi ale mate, anke ladak 2,000 kopi ale si nelitum tekang le. Lake de. Dak latum mai office barim he. 2010 ni, pelo 10 bosor neke dolo mati. Tame 10 bosor neke dolo mati, nelitum isi respect aphrang pu pibomlo mati. Tame halaso ateng pen ese aningkan si rong iphong ke kaita pachelarvoipi. Alam abang lalo. Non problem abang ke. Lasi chelarvoi success ese ke bo neli abang ke dak local pu alam kali pu supplier pen alam kalilo he. Neli te bhara cho-en atum chot mati. Lasi ladak neli te bang tekang hor tekangpo, bang tekang ke tekang ke pelo sitame neli lo ke 2000 ke tekang LP gari ke. 2000 ke nelitum ta phosai ta phosai si. Athe mane nelitum na sangti lom holong thampo. Ipi challan o form ta okay. Ok, challan ave ke nelitum dam ta damde mati. Laso alam le. Tangte hala mohor atum along nan, mohor kadokave ta dopetlo ma nanglitum chinidun ma laso ta? Mohor atum mohor dopetlo ma anta, dak non ido-an. Labang ke mohor abang do, antong do-et ne, do-et ne, tame mohor dar det atum si kedo pusi kipu. Sitame alang, ladak mohor dar det ta pu damla pute, kachidonde si ke-ong. Pu parlon le ladak pen 2000 tekang nang pusi pu mati. Tame nelitum dak 2000 tekang neli sidha damjui tilo mati. La neli nelitum thanlo o form challan pakka ke. Langlongpo ke. Ladak si thekdaklo je ladak ke chedon cherinti et esi ke-ong pu ke. Ladak thekdaklo mati. News report, KTV News.